Witam wszystkich w dzisiejszym moim odcinku motoryzacyjnym motovlogu. Znajdujemy się w bardzo wyjątkowym miejscu, w którym chciałbym Wam pokazać kilka fajnych i ciekawych aut. Ciekawe autka dla wszystkich fanów motoryzacji, głównie klasycznej. Może na początku tak szybko przejdźmy do pierwszego auta. Nawet nie wiem, co to za marka, ale bardzo fajny samochód. Aha, Thunderbird. Klasyczny, ciekawy tyłek. Następny ogórek. Stary, poczciwy Volkswagen. Dalej mamy Dodge'a. Niesamowita maszyna. Piękne tylne skrzydła. Bardzo fajne, stylowe lustereczka. Piękny Dodge. Taką ciekawostką jest, że dzisiaj jedno z aut, które tu stoi nieopodal, postaram się Wam pokazać, przetestować, może nie przetestować, ale zaprezentować. Tu już w środku stoją też bardzo ciekawe samochody. Pierwszym z nich jest Corvetta. Nawet bym nie wiedział, co to za auto, ale przeczytałem. Wartość aut widać. 72 000 funtów. No bardzo ciekawa sprawa. Dalej mamy Mercedesa S-klasę starą. To jest W126, o ile się nie mylę. Tam mamy Jaguara. Tu mamy w Cabrio Alfa Romeo, bardzo fajną. Tam też jest jakiś ciekawy samochodzik. No nie wiem, co to jest. Austin jakiś za 45 000 funtów. Tu mamy Citroen DS za chyba 52. Dalej Ferrari, nie ma ceny. No i tu ostatnie auto bardzo zwróciło moją uwagę ze względu na te cyfry, które są pokazane. Aż przyglądałem się kilka razy, czy ja dobrze czytam. Proszę, prawie 100 000 funtów. Chyba to jest E-Type. Tak strzelam, nie patrzyłem wcześniej. Dobrze mówię, jest. Tak, trochę się znam. E-Type. No piękne miejsce, niesamowite, niestety jest teraz zamknięte, tylko 3 autka są na zewnątrz. Ale dzisiaj przetestujemy troszkę inny samochód. Może przejdźmy do niego. W międzyczasie powiem kilka słów o specyfikacji. Jest to auto, które ma 450 koni, ponad 2000 Nm. Nie, to nie ten Opel Frontera. Jeszcze chwilę, może żebym nie zdradzał tak szybko, co to jest, to pokażę nazwę tego salonu klasycznego, który znajduje się niedaleko Grantham. Roman Garage Classic Cars. No to powracając do auta, które zaraz będę testował, znaczy opisywał, pokazywał. Bardzo ciekawy samochód, którym jeżdżę na co dzień. Spędzam w nim większość swojego czasu. Bardzo mocna maszyna, jak powiedziałem, 450 koni. O, już widać, już pokazałem. Jest to właśnie to oto cacko. Ponad 2000 Nm. Przyspieszenie do setki bliżej mi nieznane, bo jedzie tylko 90 km/h, prędkość maksymalna. Jest to Scania. Dzisiaj zaprezentuję Wam to oto cacko. Scania z przyczepą taką troszkę wyższą niż normalne. Jest to double decker. Zaraz zajrzymy do środka. Może tej przyczepy pokażę Wam, jak to w środku wygląda. Oczywiście dla wszystkich kierowców zawodowych lub którzy jeżdżą na co dzień tak samo jak ja, no to nie będzie to żadna super ciekawostka, ale dla tych, którzy nigdy nie widzieli, będzie to może fajna sprawa. Otworzymy drzwi. Pokażę, jak w środku się znajduje. Akurat teraz jest pusto, więc mogę zaprezentować, co tu się dzieje. Tak to wygląda. Z środka można sterować windą oraz zawieszeniem naczepy. Do góry się później ona unosi i ładowane są palety też na dół. Ładowność całego zestawu to 44 tony.
Tu mamy takie fajne, malutkie kółeczka, podwójne, bliźniaki. I 44 palety wchodzą do tego auta. Tu mamy lodówkę, którą jest teraz wyłączona, bo nic nie wieziemy. No i tak to wygląda. Kółka 22,5 cala. Może pokażemy, co tu się znajduje pod maską. No, tak umownie pod maską, bo to jest tylko taka otwierana przednia atrapa, gdzie jest tylko chłodnica. Silnik, skrzynia i reszta znajduje się z tyłu pod kabiną. Trzeba było podnieść cały ciągnik siodłowy tak do przodu i wtedy tam można zajrzeć i zobaczyć, co się dzieje. Tu możemy sprawdzić poziom oleju, dolać olej. No i tak to wygląda. Może zamknijmy. No i teraz zobaczmy do środka. Test nagrywany na żywo, bez żadnych cięć, udoskonaleń. Nie bawimy się w takie rzeczy, nie idziemy na łatwiznę. Nagrywamy jakby to było na żywo. Dobra, tu mamy takie schodki. Wchodzimy do kabiny. Zaprezentujemy, jak to wygląda od środka. Tu fotel dla pasażera, ale i tak nikogo się akurat z mojej firmy ze sobą nie wozi. Tu mamy łóżeczko, górne łóżko, ale z niego się nie korzysta, no chyba że jak na pauzie ktoś chce sobie odpocząć i poleżeć, to tak. Tu mamy wszystkie różne przełączniki, system ostrzegania linii jak przekraczamy, podgrzewane lusterka, światło, nawiewy, klimatyzacja, wyjście AUX, Webasto, no i tam różne jakieś dla kierowców zawodowych ciekawe guziczki. O, tu podnoszona oś, w ciężarówce. Tu mamy światło, tu mamy jakieś inne bajery. Może odpalę stacyjkę i pokażę, jak to wygląda w środku. Kierownica tak wygląda. Możemy sobie tu zmieniać, ustawiać prędkość na tempomacie. No i zegary klasyczne jak w Skanii. Tu mam tachograf, akurat teraz kręcę sobie pauzę, czyli przerwę kierowcy, która trwa 45 minut. Ja akurat robię 50, to wszystkie lusterka. I tak to właśnie wygląda. Elektryczne szyby, elektryczne lusterka. No, fura, którą śmigam na co dzień. Scania. No i od razu firma, w której pracuję, w Sainsburym. Oczywiście jest to sieć sklepów w Anglii, jak Tesco, czy w Polsce Biedronka może. No i tyle na dziś. Może w następnym programie, jak ostatnio obiecałem, kiedy kręciłem test z BMW, obiecałem, że będzie test tego małego autka, które było na samym końcu pod folią, czyli mój maluszek. Za jakiś czas zrobię właśnie filmik z maluszkiem, to będzie na pewno bardziej ciekawszy. No i tak wygląda ten cały samochód dookoła. 18 metrów długości, wysokość ponad 5 metrów. I tak to wygląda. Może uda mi się następnym razem, jak będę akurat w tym miejscu przejeżdżał, zrobić, jak będzie otwarte oczywiście, jakąś fajną nagrywkę z tymi klasycznymi samochodami, bo są naprawdę niesamowite. Zawsze staram się tutaj zatrzymywać dla wszystkich miłośników motoryzacji aut klasycznych. No, jest to naprawdę wyjątkowe miejsce. No dobrze, to tyle na dziś. Szybka prezentacja tego oto pojazdu. Królowa Szos Scania. To do zobaczenia w następnym odcinku. No i pozdrawiam.